Ekisinga ate ekitansanyusa kwe kugoba abantu abalima obulimi bulumonde n'obujanjalo mu ntobazi ne tuleka bali abanene abakola zi factory ne ziwa kazambi n'ebikyafu byonna mu mazzi n'abazimba ebizimbe ebinene ku mabbali ga River Louise ne tuleka abo. Kyali badde kirungi nnyo gavumenti okukwata ku banene nnyo n'etandikira kwabo n'eryoka tudda mu bano abatono. Bonna boonoona naye bali boonoona nnyo ate bano abanene bwe tukwata ku banene abatono baba badduka buddusi. Kale tulina okulaba nti tukola kyonna ekisoboka. Gavumenti yaffe eya NRM, gavumenti ya Uganda, tukole ebisoboka byonna tulabike nti obutonde bwensi tubuzizaawo. River Louise eri bubi terina agyogerera. Abantu batandika na kugikolamu bukozi ssente. Nenda kulwanirira kino. Tukola Louise run, tukola Louise what. Abantu babifunamu bifunyi ssente babifudde kya busobozi. Teri kikolebwa kirabika nti abantu abali ku luzzi bavuddeko oluzzi ebisaalu ne biddawo ebitoogo ebiri ku luzzi ne bimera. Buli omu ayogera bwogezi, buli omu ayogera lwogozi. Kifuuse kya kukozesa campaign kyokka kufuna abantu kye baako. Ffenna tukimanyi omugaso gw'entobazi kye gukola mu nsi oba mu ggwanga. Twata okuyingirira entobazi ne bonoona obutonde bw'ensi, ntubulwa amazzi awabala ntubeera n'amazzi mu luzzi gonna kubanga bino ebisaalu bye tulina bye bikenenula amazzi agagenda mu luzzi River Louise. Bwe gagendamu nga tegalina kigenda ne bigendamu ng'ettaka kituleetera n'okugalongoosa tukozesa ssente nnyingi. So abantu entobazi bamanyi omugaso gwazo. Kati ffe nga kanso ng'obukulembeze bwa site eno ey'Embarara twasazeewo entobazi tuzizeeyo ziddemu buto. Abantu abaziyingirira ne balimamu ebintu ebitasaanye kulimibwa mu ntobazi ne bateekamu ebibira bya kalitunsi. Byonna twasazeewo kubisala tubijjemu abantu tubagobemu. Ate byonna tubikola lwa bulungi bw'abantu, si lwa bulungi bwa site. Site gavumenti si yenywa amazzi, gavumenti si yeyagala obutonda bw'ensi okubeera obulungi bantu. Kati byonna bye tukola lw'abantu. N'olwekyo tukubira abantu omulanga abalabye kino kye tukoze Lukyekye nekye tugenda okukola awalala muve mu ntobazi nga bukyali. Mukulembeze w'eggwanga akyogera lunwe buli lunaku abantu muve mu ntobazi, muve mu ntobazi. Abamu batuuka n'okugamba naye twagenda mu ntobazi nga gavumenti tetulaba. Oweekitiibwa Pulezidenti Museveni yabagamba mmwe temulina maaso temulaba, toyinza kumanya nti ntobazi. So n'olwekyo twebaza ab'ebitongole byonna ebikwatigidde NEMA n'ebirala eby'amazzi National Water n'abatuwa obuyambi ku nsimbi ezitatusobozesa okuzzaawo ekisaalu kya Lukyekye. Ate tusuubiza abantu tujja kizaawo. Amazina ni Edgar Navasa kandi Environment Officer aha Mbarara City. Erizoba turi mu kigendererwa cyo kugarura ekisharira ekya Lukyekye kandi ekisharira ekikavaringa pate mpange ya Mbarara City. Mbarara City ine ebisharira biri aha mwanya kwingana hectares 28. Konka hari ezo hectares 15 zitahirirwe omuri okuzihingamu okuziombekamu mbwenu ebicweka nk'atano na bishatu eby'ekisharira ekitwine omu Mbarara City bitahirwa mu miringo egyo. Kandi omuringo ogukukirayo mbwenu pate mpango n'okubihingamu nk'ati nkaha kuhingamu ebitakuri okubyaramu emiti kandi ebintu ebitakwikirizibwa omu kisharira ningashi omu bisharira ebitwine. Mbwenu eriizooba turi omu kibakweta restoration kureba ngu ekisharira eki kyagumaho kandi twayamba aha kutebeekanisa embeera y'obwire muri Mbarara City na n'omu ihanga kandi n'omu nsi yoona. Eganisibwa omu seasons tube twine n'ekyanda kiringwa kandi ebyo byona nibibaho ahabw'ebintu nk'ebyo. Eriizooba turi omu seeru ya Lukyekye omu wadi ya Rwakishakizi. Ekisharira eki ekya Lukyekye nikikavaringa wadi zishatu.
mu rwa Kishakizi Akatojo na Nyarubungo n'ikishara cyangwa Munonga mbwenu twantu koro kukigarraho twantu yamba kutasa first of all amizi okugera amizi akuba ekishara ekintu cyo kufeedinga Ruizi yane buramizo mchanda nabo kugira ngo emyanya nkeji ibyo buhangwa etahirirwe atamizi kugwa kwijo umwanya gw'ikishara cyakubire nkiga correctinga kugira ngo mchanda gashume mporo mu Ruizi atabatere mfurije amizi gija garaba mu straight tubura amizi omubwire nkobwe cyanda bandize na programs nyingi tukwatanisa na Ministry ya Water and Environment tukatanikaho program yo kushumbusha abantu abaherire ekishara ekinari saba kukikozesa kandi nyuma h'emyezi nk'ebiri nyumaho tukagaba ebikumi kukanshanjo kugira ngo batandike kuri senjoki kandi ebintu nk'ebyo barwo mu kishara batandike kuri senjoki kandi n'ebindi byingi nibikiza kurebeka ngo twabashumbusha kandi twabashagika kugira ngo ahaye abantu bihe cyo kurya yitwa babinga babona handi aho kwiha bweno ketasi kuko ihere hecho tukarabana no mu program yo kubegesa tukashitamise nkiko ahacharo especially rucecyaha twabegesa mu gashobwe cyara kandi twabahana ubwire bukika omwezi gumwe kurebeka ngo barwo mu cyaro iki so tukugira ngo twarwo ko tuje konka tukabaho ubwire twagira ngo ariko basa kusharura asharure ariko basa kutema imiti agiteme takizire so ebyo wana nibyo tabanze kora takizire kandi kwijeri izoba kugara ekishara kurebeka ngo imfunjo zagarukazamira mu kishara kandi twaziganyirwamo Mbarara ngani kensi yona mu kutebekanisa empinda hinduka yo bwira tukutomu nkora eberagiro bya Western Samkama Youth President Museveni iyo kugira ngo tugareho emyanya y'ibyo buhangwa nimwe muri ebishara nimwe muri emigera program zeze ndishugumizamu irizobo twakora rucece kandi tuyene na program ndije yakora norya yo kugira ngo tugarire ekishara cyo kandi tubahirebera binacho bweno muri cyo ni hanangiriza buryo omwe hati nimanya ngo twena tumanyira mu gashogo yo buhangwa kurabo mu kwegesebwa mu TV mu nkiko twena tumanyira mu gasho mwe nimbashaba kandi imbehe nangiriza mwe n'abatahire emyanya nkeji y'ebyo buhangwa ebishara emigera Ruizaho tubagera ngo program zezo kugarira emyanya ejo zigumizamu twatandikira aha kandi twakomaha so tutakizire imbehe nangiriza ngo mujyamuke kandi twehare za butandu zo kushanya tahirwa mizi narisena no kubura amizi abe kugira ngo tahide emyanya nkeji none tujyamuke tugergemu kurebeka ngo twagara hege buhangwa muri Mbarara City. Amazina nubanyita Joseph Asasara ni nkora nko ebyo buhangwa muri Mbarara City ni ngashe environment officer turi mu exercise cyo garaho urcece kuri abo kwa noreba ngo abantu barihingiremo harimo imisunogereba nebitakuri nebicyori za muhogo za kabeji batera mune freje kuri kuretera mizgar gumshara gagiye kugira ngo babone bahinga so hata kituru umuntu kora no kurengo twagarije shara ko nari mu cyuho cyoho abantu bakisisire bakitahira so muri ebyo twigaze mu freje kugira ngo amizigazangare mu shara kigarko sistema kartusi ako kartusi ne yimishara then na neje mshirarmu ne tugishinga ergamu kugira ngo abantu bakagarkamo kateka ngo mune by'abantu bino kinga ahabibara ryitaka university itaka abantu n'ibindi baronda kubara hingemere namo kubaho akwege byo kuri mu byo twene romutara butu za sente mu mutawuni haza tuyino muranga gwa president na nitwe nkamandate tinke department ya byo buhangwa kuri twarinde byo buhangwa byaguma umurimo tebishara nkebi emigera karuva Ruizi n'ibindi so twenda ngo abantu barigemu wade bine pressure yo kuronde cyo kurya nembaho na kasinetasia konka tubahamya ngo tuza kujana program ndijo itweta ngo alternative sources of livelihood tubabiyo bwini tubahereze buhumi tubagesentasia ndijo tubarondera na kasente ko kutandika indijo no yakubara kwa leta yentasia kugira ngo barge umshara aho hire nyuma tukahereza abantu barocha kizi efumishanjo azana tuza kureta bindi kugira ngo amakagona gaherere shara tubayambe
kufuna entaasya endiijo then tubegyese n'oku bakubaasa kukozesa ekisharara omuringo gutakukihisha kwihamu entaasya endiijo kwihamu enshonzi ebyenyanja ebifunjo nk'ebi mukaruka crafts ezimu kwihamu akasente n'ebindi n'emiringo endiijo nituzagumuzamu nitubegyesa.